Енре ачасем ҫуралнине онлайн мелӗпе регистрацилеме пуҫланӑ. Республикӑра пурӑнакансем ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ача ҫурални ҫинчен ӗнентерекен 11 хут илнӗ. Кун пирки юстици ӗҫӗсен патшалӑх службин ертӳҫи Дмитрий Сержантов республика ертӳҫипе иртнӗ тӗлпулура пӗлтерчӗ. Ӗҫлӗ калаҫура юстици ӗҫӗсен патшалӑх службин 2024 ҫулчченхи аталану ҫул-йӗрне те сӳтсе яврӗҫ. Документсене электронлӑ майпа регистрацилеме май пурри ҫемьесене пысӑк пулӑшу парать. Кирлӗ хутсене тума ансатрах, йӑнӑш та каймасть. Ача ҫурални ҫинчен ӗнентерекен документа ҫемьесем патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ пулӑшнипе илеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫынсем кирлӗ хутсене хӑвӑртрах алла илме пултарнине ырларӗ. Кун ҫинче ҫеҫ чарӑнса тӑмалла мар, документсене онлайн мелӗпе илессине анлӑлатма ыйтрӗ. Дмитрий Сержантов электронлӑ пулӑшу тата та меллӗрех те хӑвӑртрах пуласса шантарчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ачана хӑй пурӑнакан вырӑнта регистрацилеме май пулӗ. СНИЛС, ИНН, амӑш капиталне илме сертификат, медицина полисне те патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ пулӑшнипе илӗҫ. Ҫын вилни ҫинчен ӗнентерекен хута та электронлӑ майпа илмелле тӑвӗҫ. Цифра тытӑмне аталантарассипе республикӑра пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ЗАГС органӗсене электронлӑ реестр моделӗ ҫине куҫармалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев.